¿Lleísti to ama? ¿Cuál? ¿El llibru d'Aurelio González Ovies? Sí, sí, esi con dibuxos tan prestosos d'Antonio Acebal. Pues sí, lleílu. Y nun se diz dibuxos, dizse ilustraciones. Bono, val, ilustraciones. ¿Y de qué fala'l llibru? Pues ye una poesía sobre l'amor. Pero, ¿l'amor de les películes, el de besase y tou eso? Non. L'amor ente una fueya y un requexu puercu, por exemplu. ¡Ai, qué raru! L'amor ente un sombrero y la percha na que está colgáu. Ah, yá lo voi pescanciando. Y ente un barcu y una gaviota, y una siella qu'echa de menos a la persona que se sentaba nella. Y l'amor ente una gota y... Val, val. ¿Y cómo dices que se llama'l señor que lu escribió? L'ilustrador llámase Antonio Acebal y l'escritor llámase Aurelio González Ovies. Pues, vaya coses tan guapes diz. Claro, ye un poeta. Ah, bono, será eso.